¿Tienes dificultad para concentrarte en tus entrenamientos por molestias en el cuello y mandíbula? En Efisio, nuestro enfoque integral te ayuda a reducir la tensión que afecta a corredores. Aplicamos técnicas avanzadas como Indiva y masaje miofascial, complementadas con ejercicios dirigidos a fortalecer la cadena posterior y musculatura cervical. Este tratamiento especializado no solo combate el bruxismo, sino que también minimiza la fatiga temprana, permitiéndote rendir al máximo en cada carrera. Descubre cómo un abordaje multidisciplinario puede transformar tu experiencia deportiva, previniendo lesiones y acelerando tu recuperación. Encuentra tu clínica de fisioterapia más cercana en efisio.es